Llyfr Hanes. A Duw yn y dyddiau hynny a greodd rhywbeth amgenach nag ymlusgiaid y ddaear. Gwyrth fwy nag electron, fwy cymhleth na'r natur ddynol, rhyfeddod mwy lliwgar na'r enfys, mwy annatod nag atom. Fe greodd Duw fap, ac arno roedd smotyn. Nad oedd o'n ddim ond smotyn, ond roedd o'n smotyn a siâp iddo. Siâp fel hen ddynes yn pwyntio at lesni'r môr, at bysgod ac at Iwerddon. Hen ddynes, hen wraig, hen wrach, hen ferch, dewiswch fel y mynnoch. Ond Duw a gymerth y smotyn yn annwyl i'w res bythol i galon, ac fe lanwodd y smotyn â thrugaredd ac etifeddiaeth a hanes, a'i lapio yn dyner mewn deigryn fel bod och ym mhob calon. Yn y smotyn hwn, meddai Duw, bydd pob calon yn gignoeth. Fe gant eiriau fel hiraeth a gofid a galar. Fe gant hanes llawn gormes a brad a gwaradwydd. Fe gant iaith a fydd ar drengi'n dragywydd, ac enaid a fydd yn troi a throsi yn ei gwsg yn oes oesoedd. Ond yma, medd Duw, bydd cariad yn teyrnasu. Ac yna, gan redeg ei fysedd drwy farf yn gariadus, fe alwodd y smotyn yn Gymru. Hwdiwch, meddai Duw. Dyma'ch etifeddiaeth.